Assalamu alaikum everyone, keén asó onará? Acá gorír onará beggúlun gom asó. Toi friends, aijja añára cíkiyum de kessú mozar mozar English word añárár zubanor mazé. So, let's begin. Ehóno tuáñre bicí monot foré. I still miss you a lot. Aññí nozaní kiyólla. I wonder why. Ze añáre duk diyé. Who has hurt me. Ze ezzon misá. Who's a liar. Añáttu íbaré monot foré. I miss her. Kiyólla monot foré? Why do I? Kiyólla monot foré enán osina. The reason is unknown. Hoito aññí tuáñre ekká gorí bicí muhábbot goijjílam. Perhaps I had loved you a bit much.